Le mot braire vient du celte braguere et du latin bragulare, qui ont le sens de pousser des cris, faire du bruit, pousser des clameurs, chanter, faire du tapage, se lamenter. En gaélique, breg, et en irlandais bregim, signifie craquer, crépiter. En breton, bregin, c'est braire. En celte, une brérade, c'est une dispute verbale. On peut dire aussi brailler, brailler comme un âne, crier très fort pour peu de choses. À Boulogne, brailler, c'est remuer les harengs, avec la braille, en les saupoudrant de sel, afin qu'ils s'en imprègnent. Brailler a donné broyer, écraser en faisant du bruit. Celui qui braille, c'est le brailleur, ou le braillard. Dans la marine, brailler, c'est enduire de braie, substance pâteuse et collante proche du goudron, d'origine végétale ou minérale. Parmi les cris des animaux, c'est le baudet qui braie. Le cri de l'âne, c'est le braiement. Braire comme un âne, c'est faire beaucoup de bruit en pleurant. En anglais, c'est le même sens. The donkey is braying. Le paon braille. Le cerf brame. Le braie, c'est un appât pour attirer les oiseaux. Dans le patois boulonnais, braire signifie pleurer très bruyamment. Maintenant, braire a le sens de pleurer ou de se plaindre. Ouais, c'est ça, c'est à la fois pleurer, mais en essayant de se faire entendre fort, quoi. Un enfant qui pleure, bah, il pleure parce qu'il a mal ou un truc comme ça, mais un enfant qui braie, c'est qu'il fait presque pour embêter le monde. Dans le cambrésis, on dit braie, braie, t'ira à Cambrai. Rie, rie, t'ira à Paris. La braie roue. J'en pleurerai de tristesse ou de colère. Oh, c'est tellement triste, je ne braie pas. Oh, un enfant de 2 ans, il n'a braie roue. Devant cette situation, un enfant ferait une colère. Un enfant de 2 ans, il n'a braie roue. Ah oui. J'ai envie de pisser. Un enfant de 2 ans, il n'a braie roue. Braire à tahut, c'est pleurer en sanglotant. Il braie comme un viaou, il braie comme un veau. Il tahute comme un viaou, il pleure bruyamment. Un tahut, c'est une forte averse ou une ondée. Taillot, c'est le cri pour exciter les chiens pendant les chasses à cour. Bon, c'est pour les chasses à cour, en fin de compte. Il y avait taillot, taillot, et tahut, et tahut. Donc c'est ça, braire à tahut, c'était crier fort certainement après une meute. Ouais. Au Québec, on dit bien faire et laisser braire. Laisser dire les gens, ne pas écouter les critiques. Pour un qui fait quelque cause, il n'a 10 qui déméprise. Tu me fais braire avec toutes tes histoires. Tu m'ennuies. J'en ai rien à braire. Ça m'est égal, je m'en fiche. Ça ne me fera pas pleurer. Ce professeur est un âne. Il enseigne bien moins à parler qu'à braire. C'est bien qu'elle dit, puis elle se met à braire. Elle dit que ça va bien, puis elle se met à pleurer. Ouais, elle est quand même drôle, ça va bien, puis allez, elle se met à braire. C'est bien, puis d'un seul coup, elle se met à braire. C'est donc qu'il y a quelque chose qui ne va pas, mais elle ne veut pas en parler. Ah, il saute d'un état à un autre, hein. Elle parle comme il fait, puis d'un coup, elle se met à braire. Backman, non. Puis elle se met à braire. Backman est un mot typique du boulonnais. De quelqu'un qui est d'humeur changeante, on dit... Lui, c'est Jean qui rit, Jean qui braie. Il pleure et juste ensuite, il rit. Oh, si tu défends l'eau, c'est terrible. C'est Jean qui rit, Jean qui braie. Jean qui rit, Jean qui braie. Sur Terre, on trouve des gens de bonne composition qui sont tout dit contents du sort et qui ne voltent qu'elle bon côté d'elle vie. Pour eux, tout le monde, il est brave, tout le monde, il est mélo. Lucanchon préféré, c'est le vieil rose. Par contre, il y en a d'autres qui sont tout dit tristes et mourmeuvent, et quand ils cantent Stormy Weather, qui dit « Il fait noir, on dira au matin et soir qu'il va pleuvoir ». Ils sont tristes comme des bonnets de nuit et ils ont tout dit les yeux tournés vers tout ce qu'il est noir. On dit roi des vieilles brailleuses siciliennes et sur le temps d'un mafiosi. Oh là, vive le Jean qui rit et abat le Jean qui braie. Et je connais un bonhomme qui ne sait pas qu'il est vu. Il vit quand elle vive, comme il a géré Saint-Just. Il vit comme un trou vert, cante avec les moniales et apprécie sur terre tout ce qu'elle vit à la diable. Lui aussi est vu à l'baisse et il vient un peu sourd. Ça dos aussi sa fesse et sa peau il se fait lourd. Il ne fait rien pour un drame et glorifie chaque jour avec tout dit de même flamme et le vit et de belle taille et de l'amour. Il aime pas trop qu'on aide à monter l'escalier et quand elle cote à les raides, ben, il grimpe par palier. C'est comme un soufflet de forge quand il lance un couplet, même si ça craque d'un seconde, ça le fait pas arrêter. Quand on boude le croisière, est-ce qu'un autre alquitra le port sans haine et sans colère, il fera le pied de nez à le mort. Et quand il sera sous terre, on se dira, mes amis, il sera le temps d'être ouvert quand il est mal vie. Et je connais un bonhomme, l'octobre est mal foutu, qui l'a pour Saint-Somme, ben dirigé Saint-Just.
Vieux-y d'un misère et ses pompes d'un spiel, il reste là à rien faire sans guetter ce qu'il n'y a de piable. Comme un vieux corps sans graisse qui t'almène dans les cours, lui aussi se veut albaisse, comme un pot il devient sourd. Et c'est un grand mélodrame, c'est de se subir, plein de rancœur sans projet et sans flamme, une vie carcaille d'erreur. Il n'y a plus personne qui l'aide au fût pour traverser, et tout dit, faut qu'il cède et panique pour passer. Il est triste quand il parle, et sur le coup de midi, il ronge comme un vieux marle, un quignon de parasite. Quand au bout de la croisière, le canot coulera dans le port, il ira au cimetière sans fleurs et sur son corps. Comme un père la misère, et se nomme à l'orgueil trapon, d'avoir connu sur terre ce qui est la plus vil et bas. Être plus prêt à rire qu'à braire, c'est ne pas s'en faire et tourner tout en dérision. Être plus prêt à braire qu'à rire, c'est toujours s'inquiéter et être de mauvaise humeur. À un homme qui pleure souvent et sans raison, on dit « il braille comme une gueuse ». Gueuse est le féminin de gueux. À quelqu'un qui pleure ou qui a l'air triste, on peut dire « réponds de la verrotte, mère. Oh !» Ne pleure pas, on dirait un enfant qui veut revoir sa mère. « Oui, bonne réponds de la verrotte, mère. » Ne t'inquiète pas, ce n'est pas grave. Ouais, ça c'est une expression assez... comment on pourrait dire ça pour se ficher un peu du monde, quoi. « Bré, réponds de la verrotte, mère. » Oh, ça braie, ça huine. Oh. Ça pleure et ça se plaint de tous les côtés. Oh, ça braie, ça huine ici. Hein. Un brépon, ne pleure pas. Il y a pont de quoi braire. Brépon, ma fille. Tu vas voir, ça va s'arranger. Ne t'inquiète pas, ça va passer. Brépon, ma gamin. Brépon, ma fille, ça va s'arranger. Oh, brépon, ma fille. Garde tes larmes pour plus tard quand je vais mourir. Arrête de pleurer. Garde tes larmes pour quelque chose de plus grave. Brépon comme ça. Garde tes larmes de quand je vais mourir. À quelqu'un qui pleure, pour lui signifier que ce n'est pas grave, on peut dire. Il vaut mieux rire que de braire, la grimace elle est plus belle. Il n'y a pas de quoi pleurer. Il vaut mieux rire que de braire, on ne fait pas de si vilaine grimace. Quelqu'un à qui l'on reproche de rire devant une chute ou un accident peut dire « Il vaut mieux rire que de braire ». Un enfant qui pleure parce qu'il n'arrive pas à faire un exercice de maths et qu'il s'énerve, on peut le dire « Être braire, tu crois que c'est mieux ?» Mais oui, Dodeline et Stéphane qui braient, donc. Berce-le qu'il arrête de pleurer. Dodeline et Stéphane qui braient, là. Pour l'arrêter. Dodeline-le. Être Dodeline de Stéphane qui braie, ouais, c'est pour dire de le calmer, de l'amadouer, ouais. Stéphane, il braie après ce tutut. Sa tétine va le calmer. Oh, mais donnez-lui un tutut qu'il arrête de braire, donc. Dans la région de Lille, braire a le sens de pleurer. Dans la chanson du petit quinquin de nos amis ch'tis, la dentelière tente d'endormir son petit garçon qui ne faisait que de braire. Qu'au qu'il a à braire comme ça, Stéphane? Lui, au moins de bruit, il se met à braire. Si un éphant n'arrête pas de braire, on peut dire... Oh, Sainte Bigordoule, priez pour nous. Nos ancêtres ont inventé des kyrielles de prénoms portés par des saints ou des saintes. Si on prie Saint Pleurnicheur ou Sainte Bigandouille, il mettra fin aux pleurs des braillous, les enfants qui pleurent tout le temps. À force de braire, on est obligé de prier Sainte Bigandouille. À Courcelles-les-Lances, rue Pasteur, au lieu dit l'Alouette, on emmène les enfants pleurnichards pour frotter leur front sur la pierre à braillous, d'un diamètre de 80 cm à sa base et d'une forme octogonale dans sa partie supérieure, cette pierre est le piédestal de l'ancienne croix Brognard, du nom d'un seigneur de Courcelles, qui vécut dans la seconde moitié du XIVe siècle. La légende locale lui attribue le pouvoir secret de calmer les enfants méchants et grincheux, qui pleurent toujours pour des futilités, d'où le nom très expressif de « Borne Saint Braillou ». Cette croix a été détruite pendant la Révolution. À Somain, dans le quartier de Villers-Campeaux, il y a la chapelle de Notre-Dame de Consolation, appelée chapelle de Saint-Braillou. Et à Douai, en l'église Saint-Pierre, on emmène les enfants pour prier Saint-Braillou, ce qui permet, on l'espère, de les guérir de cette pénible maladie. Pour consoler quelqu'un qui pleure, ou pour dédramatiser, on peut dire... « Bré, un coup, t'épiceras moins, fille. » »« Vas-y, pleure, ce n'est pas grave. »« Oui, bah bré, t'épiceras moins. »« Ouais, laisse le bré, c'est de sa voix qu'elle pissera. Pouf. »« Laisse-la pleurer, c'est pas très grave, elle va se calmer. Ouais. »« Laisse le bré, c'est ça de moi qui pissera. » Oui, ben s'il braie, il pissera de marée de moins. S'il pleure, il urinera moins. Plus qu'il braie, il pissera de marée de moins. Oui, braie, t'auras un sou. Tu peux continuer de pleurer, je ne céderai pas. Braie, tu n'auras pas davantage. Tu peux toujours pleurer, tu n'auras rien de plus. Laisse le braire, sans qu'une qu'est rapon. Laisse le pleurer, il ne se passera rien de grave. À quelqu'un qui pleure tout d'un coup et sans raison, on peut dire... T'es sensible, t'es braie comme tes pisses. Oh, non, non, non. Oh, tu t'es braie comme tes pisses, hein. Oh, il braie comme il pisse. Il pleure constamment. Quelqu'un qui a une envie pressante peut dire... Oh, je n'ai envie de faire une marée avec un éphant d'Avzon à Brérois. J'ai très envie d'uriner, je vais en faire une marée comme la marée montante. De quelqu'un qui se plaint, on peut dire... Il braillote tout dit, Stéphane-là. Il pleurniche. Ouais, il braillote tout le temps, il est toujours... Un petit enfant qui pleure tout le temps,
C'est un braillou, un braillous, un pleurnichard. Oh, ces efforts, hein, vraiment, c'est des braillous. Hein. Ouais, une gamine, un braillous, t'as jamais vu ça. Elle, c'est un braillou. Oh, c'est un braillous. Hein, un bré tout dit, c'est un braillous. C'est un petit braillous, lui. C'est un vrai braillous, celle-là. Elle, c'est un mari braillous. C'est une pleurnicharde. Ouais, c'est un mari braillous, elle a toujours la main à l'œil. Non, c'est un mari braillous, celle-là. Mais plus vite elle l'arme à l'œil qu'elle peut au cul. Elle est sensible, elle brait tout dit comme une Marie-Madeleine, elle. Elle pleure toute la journée comme Marie-Madeleine au pied de la croix de Jésus. Elle brait tout dit comme une Marie-Madeleine. Cette expression est devenue « elle brait comme une Madeleine ». Elle pleure de façon exagérée. T'es donc bien triste, Marie, pour braire ainsi comme une Madeleine. Par déformation, cette expression est devenue « elle brait comme une maguette ». Elle pleure comme une chèvre, alors que la chèvre ne brait pas, elle belle ou chevrotte. Un éfant, ça mange tout le temps et ça brait tout dit. Un enfant, ça ne fait que pleurer et manger. Je suis certain qu'il viendra braire pour avoir Saint-Presse, dit-là. Je suis sûr qu'il viendra se plaindre pour avoir de l'argent. Il y a des vieux qui s'épluquent comme des vieilles salades. Ils ont tout dit mal quelque part. Et le médecin qui les suit, il a bien lui répété à vos âges, c'est pas trop grave. Rien à faire, ça ne les rassure pas. D'abord, ils connaissent le tout mieux que les docteurs. Ils passent examen sur examen et on lui trouve rien. C'est sûrement le laboratoire qui se trompe. Eux savent qu'ils sont atteints au dernier degré. Dit ou ne dit pas, on ne peut pas tirer ça de cette tête. Ces malades imaginaires, ils ont tout dit en train de se plaindre. Quand ils trouvent plus rien qu'eux, ils sont d'envie et de jalouse taille. Marie, c'est d'un de mes mères qui ne le dit pas trop bien. Elle trouve elle vie amère, tout dit à bray à se plaindre. T'es lui par courbature à la mal à sa dos. T'es parles et tes ingelures à l'huile et sur ses bobos. Si t'invites, il gonfle, et le sien, il va éclater. Si t'as mal d'oreille, les siennes, ils vont saigner. T'es dit, j'ai mal au crâne, elle t'in sien à deux mains. T'essaies, elle me pieuvre à l'fan, et le sien, elle plus sans fin. Et cette vieille copine Julie, elle va plus à cette maison, avec ses maladies, elle y fout bourdon. Dès le temps, avec Magritte, tous les matins en templant, on lui rend nos visites, histoire de passer le temps. En bouvant du café, comme on dit à la ficelle, en faisant des effets et de commérage à la pelle. Mais à cette heure, c'est fini, et elle ne voit plus un tien. À parler maladie, on décourage les gens. Mais qu'elle me dit fifine, et je veille plus, non plus, je veux plus atteindre d'angine et de cancer ou de scorbut. Télé dit, j'ai un pâté de moule pour m'assouper, elle répond, non, ça va, et je peux pas les blairer. Ta quatre, un petit Lorraine, histoire à te régaler, elle dit, un faisant de graines, je peux plus y toucher. Les œufs, c'est pour s'en faire le coq ou au bloc, ça a donné de l'orticaire et elle n'a jusqu'à là. Aster, la haute cause, ces œufs, ils sont borables, c'est l'ostéoporose. Et là-dedans, ça sonne creux. Un petit bouton sur le langue, elle est aux 400 coups, toute palote et exsangue, elle brérote sur ses genoux. Et ne crois pas que telle console, quand t'es prétend que les vieux ont tous, ça n'est pas drôle, quelque chose qui ne fonctionne plus. Elle, c'est pire ce qu'elle injure. Elle a mal tout partout, pourtant, je suis presque sûr. Qu'elle nous intéressera tous. De quelqu'un qui pleure avec de fausses larmes, on dit... Oh, elle, quand elle brait, c'est un cuillerie. Oh, mais elle, c'est rare, quand elle brait, c'est un cuillerie. Elle ne pleure pas vraiment. Ça se dit même quelquefois aux enterrements. L'enterrement du mari, la veuve, on savait qu'elle était un peu... Je ne buvais pas trop de lui, on disait, là, elle brait, mais c'est un cuillerie déjà. Hein, dans l'air de dire, elle a déjà de quoi se remplacer, elle remplaçait, quoi. Il y a celle du 18 à Sporting Telma et quand elle brille, ça cuirait. Quand t'es vrai, t'as cuirie. Voyou. D'un côté, tu pleures, mais de l'autre, tu rigoles. Tes larmes ne sont pas sincères, c'est du cinéma. Et t'y, quand t'es vrai, ben t'as cuirie. À quelqu'un qui pleure doucement ou pas sincèrement, on peut dire... Oh, il a les yeux qui brillent comme un glaine en chasse. Car, quand on pleure, on a les yeux qui brillent. Oh, t'y, t'as les yeux qui brillent comme un glaine en chasse. T'as les yeux qui brillent comme une glaine en chasse. Il a les yeux qui brillent, mais il ne pleure pas vraiment. Une fille, elle est belle comme un oignon. T'es peu pont la miller, Saint-Brère. Ma fille est si belle que tu ne peux pas la regarder sans pleurer. Le maçon, il fait canter Stroël en travaillant, mais il fait brère quand il dort. Dans la vie, pour s'en sortir, il faut travailler. À cette heure, quand on a regardé le télé, on a envie de brère. À cette heure, il y a tant d'occasions de brère qu'il faut se dépêcher de rire quand on peut. De quelque chose qui n'a causé qu'un léger dommage, on peut dire... Il n'y a plus à rire qu'à brère. À l'inverse, il n'a plus à brère qu'à rire. C'est grave ce qu'il s'est passé. Tout le monde connaît maintenant l'expression « Quand un étranger arrive dans le Nord, il brée d'à eux fois,
une fois quand il arrive et une fois quand il repart. Eh bien, quand l'étranger il arrive à Boulogne, il ne braye pas, sinon il repart. Rire et braille. L'autre coup, malgré lui, j'attendais une conversation entre deux jeunes hommes. Il y en a un qui disent vous, en faisant fanfaron, mi, une femme, elle me laisse vous tomber, je m'impropose un drame, et j'ai dit au revoir Titine, et fin content, j'apprendrai une vie de célibataire. L'autre, au contraire, à Marco, à Mermain, ben mi, et je serai joliment malheureux, et je braillerai comme un éléphant. Une réflexion à m'en donner l'idée d'écrire Rire de braille. Marvelin célibataire, et je trouve ça fin marrant, et même Andy Princière, et puis ta fichute Elkan. Et je peux boire un bistoul, même plusieurs, quand ça me dit, sans t'atteindre faire des brôles et pousser des grands cris. Moi, je l'avoue marre, Angèle, et t'as bien fait vraiment et de partir à tire d'elle et t'en aller au loin. À cette heure, quand je me saoule, t'es plus dernière mie. Et quel bonheur une poule, et je n'ai jamais tant ri. T'es m'obligeux au canal, et ça me rend au badin à boire avec un pâle des jus de fruits ou un liable. À cette heure, et t'es à fuite, j'affale tout au boulot, et ça va grammer plus vite, et c'est plus rigolo. Puis, je trouve les gens cocasses quand j'ai bu quelques bons coups. Il n'y a plus rien qui me tracasse, et je suis content comme tout. Et plein comme un barrique, quand j'ai soleil assis, et je ris, c'est fin comique, et je n'ai jamais tant ri. Et je vis cette serrure, et je cache comme un balade, et j'arlande, et je te le jure, pour mettre le clé d'entrave. Et celui-là que je dégratte, cherchant comme un couillon, et je me retrouve à quatre pattes, et le nez d'un paillasson. Et le plus fort, c'est quand elle porte, elle finit par céder, et je vais comme une folle morte, et sur le matelas, elle me rétale. Et puis, senti, si perfide, et croulette sur ma lit, à place, et je sens un vide, alors, et je braie tout le nuit. Oh, il braiera ses yeux dehors. Il va regretter ce qu'il a fait. Il va pleurer à chaudes larmes. Il va braire ses yeux dehors, lui. Braire ses yeux dehors, c'est pleurer tellement que l'on a ses yeux gonflés comme sortis de la tête. À quelqu'un qui a entendu quelques mots d'une conversation et qui veut s'intégrer dans une discussion, alors qu'il n'a pas compris, on peut dire, pour l'envoyer paître, « Têteux, donc ?»« Si, t'as entendu un van braire, mais t'en sais pas non plus d'un canetable. » Tu parles de choses que tu ne connais pas vraiment, pas précisément. C'est bien sûr l'âne qui braie, mais la vache qui meugle ou mugit fait aussi pas mal de bruit. Tu t'as entendu un vague braire, mais tu ne sais pas dans quelle étable. Il a entendu un vague braire, mais il ne sait plus dans quelle étable. Il a entendu quelques mots, mais il ne sait pas d'où ça vient et ce qu'il en est vraiment. Il ignore tout et prétend savoir ce qu'il en est. Quelqu'un qui a entendu une histoire, puis qu'il raconte un peu sa façon, mais que c'est pas la réalité. Et on dit, il a entendu un vague braire, mais on ne sait pas dans quelle étape. Braire comme une vague qui a perdu saint viau. C'est crier beaucoup en pleurant. Vague qui braie perd une gueulée. Une vache qui braie ne mange pas. Quand on pleure ou que l'on se plaint, on perd son temps et on ne fait rien d'autre. De la même façon, braire et filer sont d'un mauvais métier. Quand on pleure, on ne fait rien de constructif. En parlant d'une personne décédée qu'on n'aimait pas et qui ne mérite pas qu'on pleure pour elle, on peut dire « La carvaille comme il a vécu, braire pour lui, c'est peine perdue. Mon Dieu !» C'est quelqu'un de mauvais, ça ne vaut pas la peine de pleurer. « Il est carvaille comme il a vécu, braire pour lui, c'est peine perdue. » À quelqu'un qui a un chagrin amoureux, on peut dire « Oh !» Des bras pour lui, c'est peine perdue. Mon Dieu. Ne pleure pas, il n'en valait pas la peine. Oui, c'est pas. Bras pour lui, c'est peine perdue, c'est pas la peine. Bon, combien de fois dans la vie j'ai attendu des jeunesses braire un premier amour perdu et prétendent qu'après lui, on n'en trouvera plus jamais le goût de vivre, normalement. Et petit à petit, comme il y a de la rivière, et le temps il continue à couler, et il finit par gommer les tracas de cet amour qu'on croyait éternel. Un jour, on raconte un cœur tout prêt à ne former qu'un seul cœur, avec vos cœurs et Hugo Cotte, vous voulez partir sur l'autoroute d'un nouveau bonheur à toute vitesse. Un cœur qui braie. Cœur fermaillé ce matin, attention, grand chagrin. Cœur fermaillé même le soir, attention, désespoir. Un cœur qui braie et qu'il a du tourment, ravale un secret, ses sous-glous dans un coin. Derrière les côtes arvins, il faut bien mieux le laisser, tout doucement, à reprendre vin, et de lui-même est-ce consolé, un cœur qui braie, il soigne tout seul ses plaies. Cœur fermé, puis à moi, au bonheur et à la joie, cœur fermé à l'amour, ça ne durera pour toujours. Un cœur qui se plaint, faut pour s'en occuper, il verra bien sa chagrin diminuer. Derrière les côtes arvins, il se rincante un matin, et que dehors il n'a plus de vin, et qu'il peut plus ramer, un cœur qui se plaint, il gémit de moins en moins. Cœur fermé, c'est fini, c'est tombé dans l'oubli. Façade neuve, cœur ouvert, quand je mets le propriétaire. Un cœur, sa vie, ça peut capituler, et le temps finit par tout rafistoler. Un jour, les contervins sont ouverts à grand, on voit un ticket dans un soleil éclatant, un cœur, sa vie, ça braie et ça oublie, et puis un cœur, ça revit, et ça recante aussi.
De quelqu'un qui a des vêtements trop courts, on peut dire. Oh, guette ses pantalons. On dirait qu'il a bré sans ses temps pour l'avoir. Il a dû pleurer longtemps pour l'avoir, et quand il l'a eu, il avait grandi. Et donc le pantalon ou le pull est maintenant trop petit. Oh, qui avec ta pantalon, guette. On dirait que t'as bré sans ses temps pour l'avoir. Bon, bah tu t'as vu habillée. On dirait que t'as bré sans ses temps pour l'avoir, tes pantalons. 107 ans fut la durée de la construction de la cathédrale Notre-Dame de Paris, qui parut interminable. Comme dans le temps, les parents ne cédaient pas facilement aux caprices colériques des enfants, d'un enfant qui était habillé trop court, on disait « on dirait qu'il a bré pour l'avoir ». À un bébé qui tombe par terre et qui se met à pleurer, on dit « bré pour mes fans, c'est mira, ça. Oh. » Ne pleure pas, ce n'est pas grave. « Bré pour moi, c'est mira. » Au XXe siècle, on disait « qui bosse femme l'a fait taire, qui l'arbol a fait braire. Oh, » c'est pas beau, ça. Il ne faut pas être trop brutal avec sa femme, pour ne pas la faire pleurer. T'es bré tout dit à tes toqués, dit. Tu sanglotes tellement que ça te coupe la respiration. Il bré tout dit à ses toqués. Il pleure tellement qu'il va s'en étouffer. Que je vois des guerres n'étiquent plus ça s'acquébère à pli sans ses guénailles à l'y et vas-y que je me pousse Marguerite à bord Arquette à molle à bord à deux pines on va se faire engueuler je le vois à cal guetter sa patte il est plus non il faut pour ma brère. Si tu veux pas faire la fête, non, il faut pour Nabrère. Si t'es sage, t'as qu'à trailler un vélo. Non, il faut pour Nabrère. Là, t'es pour faire tes emplettes. Nous, à étape, on est les rois. On s'en fout et tous les ragots. On va tenter et pas rigoler. Non, il faut pour Nabrère. D'un quel état qu'il est, moi tu vas te ramasser, je suis dégrayé. Allez, viens par ici, je vais appeler un taxi, tu travailles pour lui. Il regrettera pour le télé, il va vouloir danser, il va se rattraper. À 4 heures du matin, Ariel tempère, il me fera du marathon. Non, il faut pour Nabrère, là on va faire la fête. Non, il faut pour Nabrère, si t'es sage, t'as qu'à trailler un vélo. Non, il faut pour Nabrère, là t'es pour faire tes emplettes. Nous à étape, on est les rois. On s'en fout et tous les ragots, on va tenter et pas rigoler. Non, il faut pour Nabrère. Non, il faut pour Nabrère. Et soir on va faire la fête. Non, il faut pour Nabrère. Si t'es sage, je t'accatraille un vélo. Non, il faut pour Nabrère. Là, t'es pour en faire tes emplettes. Nous, à étape, on est les rois. On s'en fout et tous les ragots. On va tenter, pas rigoler. Non, il faut pour Nabrère.